Abananchi korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo basemigwe gochora abarai abwo barabaegerere ane ase amaganio ao gokwana korwa Nyabiosi eward eria ya Gesima, ebunge ya Kitutu Masaba ase omoyega bw'ebiroro. Igo abananchi bamochirie egati y'abarai abwo batari kobaegerera amagenderero gose batogiri egati y'abare bagotema kobaegerera anene abaremi b'ekemeri gi'echae. Orikito Paul Kabukara noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Bagokwana abamenyi abaiga ase ebiroro ime ye chinsemo echiga chia Nyabiosi, echio chigotoka ime ye ewadi ya Gesima ebunga yaiga ya Bogetutu bw'Amasaba, egati ya abamenyi abaiga na nebare abaremi b'ekemeri gi'echae, nigo baereire enchera bachandekire ase amatuko amagega kobwatekana amo ne rigori riike ri'ekemeri eke iga gi'echae. Ase ekemeri eke gi'echae twachandekire amatuko are amatambe. Ntori koribese chiratokonye tosomerie abana baito na intwe twegendererie ase obogima bwaito nonya nyagitari etochandegete ekiagera ntobwati bese chigotokonya. Twachandekire ore bono ase ebarete inse, togasuka togore echae. Gaki ase oboremo bwa echae barobwo ntochandegete, chibesa tokoreterwa chisiringi ikomi inche tokonye tore toragererie abana gaki, buna intwe ababoraka, bono echae nere twegenete, nere togo togosomeria abana, besa ntobwati. Saa teiyo, echaye nere twegenete. Abange babo nigo bagenderere koba bagwesokia, na koerera ayio bagenderere koba bagwetera, na nene oborai bore obobe ime y'ekaunti ya Nyamira. Nabo toroche ng'a oborai bore Nyamira mbori gotoira buya, mbori gotoa chinchera chi'ekeene, igo bokonya gotoira ase enchera totari korora buna bokogenda, mbori boronge. Twachandekire mono sana ase area eye yaito. Tobwati barayi batobegete buya. Twatakayaire, etotagete korerana gocha iga ake. Iga iga twabeire twagoteire nyamira, gaki naintwe kaya twagocha moino aa. Ase ebiro ebi iga nigo baire chingaki echigana kogenderera koboria abananchi koenekia buna ngochora bare abarai, abwo bararigererie amasilahi ya abananchi ba botambe buna enchera eyemo y'okwegendereria. Nigo totagete tokore echange, nigo toroche nyamira yaito tebwati para ngiya, ekagwa yachire. Omochando nere ekaunti ya Nyamira. Inche egento nabasaba buna omosae gochia bosio igaa, tochore abarai bare serious, abarai baratokonye. Omorai mogochora gochia aria ekaunti, gochia ase esenate, national government, orarende ebinto bia abanainchi be ekaunti ya Nyamira boikeranu. Tari omonto okogenda iga aria korigia ki? Gochia korigia obonda. Kobwatekana amo nogosiira, naboigo nokoigerera kw'omoremi ase ekaunti ya Nyamira, oyobwate ekerenga keria gi'okoboria oboseneta korwa ase ekaunti eye iga ase erieta Jeremiah Migosi, nigo agenderere koba gagotogigwa kobwatekana amo negetambokero kiaye ase abamenyi korwa ase ensemo echi iga barire eira ng'a abarai bange buna aba iga nabwo baraganerigwe ime y'ekaunti erio kobaigerera abokonyora gwense. Omongwana oyo nomongwana obwate eriso, naende ore serious na egasi yaye agokora. Atokorere egasi ase omoyo oyomo, naende toche konyora ebisabwa gose amakora amaya aye. Twarorire ng'a nabwate amaono amaya yogochia gotokonya buna ase ecounty yaito ya Nyamira, naende na ase emerigi echaye, torore ng'a nachia gotorwanerera buna twabeire tokoumia abaremi emiaka emenge. Totagete akonye abana youth, oborai obo mbotogogeti sana buna abana youth. Gose tokonye, tiga torete echange yaito Nyamira, torete echange yaito Nyamira, egere gose echae gose echae neche rigori, tosomerie abana. Eyio nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa iga ime ye county ya Nyamira inche nkorokwa Polycarp Okara.